Brawl Stars'a tarihi boyunca çokça güncelleme geldi. Bu güncellemelerden bazıları kötü olup oyuncuların oyunu bırakmasına sebep olurken bazıları da oyunu büyük oranda yüceltti. İşte bu videoda oyunun en sevilen güncellemelerine bakacağız. Hazırsanız başlayalım. Yakın geçmişe gidelim. 2023 yılındayız. Bu yılda oyuna birçok güncelleme geldi ve aslında bu yılda gelen güncellemeler oyunun 2024'te patlama göstermesine ön hazırlık yaptı diyebiliriz. 2023'ün ilk iyi güncellemesi olan ustalıkların eklendiği güncellemeye gidiyoruz. O Brawl Talk'ta tüm savaşçılara bir ustalık yolu eklendiği açıklandı ve bir karakteri ne kadar çok oynarsanız o karaktere özel kozmetikler ve en sonunda özel bir oyuncu unvanı alabiliyordunuz. O dönemden önce bir savaşçıda ustalaşmak diye bir şey yoktu. Çoğunlukla ne kadar usta olduğunuzu savaşçınızın kupa sayısıyla gösteriyordunuz. Fakat bu güncellemeden sonra artık oyuncular en sevdiği savaşçıların ünvanlarını kasmaya başladılar ve çoğu oyuncunun oyuna ilgisi tazelenmiş oldu. Bu yılda gelen bir başka güncelleme ise mücevherlerin eklendiği güncellemeydi. Muhtemelen şu an herkes mücevherlere alıştığı için bunu öyle büyük bir şeymiş gibi görmeyebilir. Ancak eğer geçmişi düşünürsek bu güncellemeden önce kostüm almanın tek yolu elmas harcamaktı. Ve o zamanlar çoğu kişi elmaslarını sadece Brawl Pass almak için kullandığından neredeyse kimse kostüme elmas harcamıyordu. Bu güncellemenin amacı da buydu aslında. Yeni bir para birimi getirip oyundaki kostümlerin daha çok oyuncu tarafından alınabilmesi ve tahmin edebileceğiniz üzere çok kostümü olmayan oyuncular bu güncellemeye bir hayli sevindi. Bu güncelleme yüzünden kostümlerin değerinin düşmüş olduğunu iddia edebilirsiniz. Ancak aynı Brawl Talk'ta kostümleri enderliklere böldüler. Mücevherle yalnızca destansıya kadar olan kostümleri alabiliyordunuz. Sonrası ise normal şekilde elmas istemeye devam etti. Peki gelelim benim 2023'teki favori güncellememe. Star hediyelerinin oyuna eklendiği güncellemeyi hatırlıyor musunuz? Kutular geri mi dönüyor Brawl Talk'unda bizlere Star hediyelerini tanıttılar. Aslında bu güncelleme topluluğun baskısı yüzünden yapıldı. Çünkü kutuların oyundan kaldırılmasından beri oyunda şans faktörü kalmamıştı. Şans faktörü derken kastettiğim şey mesela bir mega kutu açarken 6 yazarsa bayağı heyecanlanırdık. Acaba hangi savaşçı çıkacak diye. Ama kredi sistemine geçildiğinden beri böyle bir şey kalmadı. Çünkü kredi topladığınızda otomatikman sonraki açacağınız savaşçıya gittiği için heyecanlanacak bir durum yoktu. İşte bu güncelleme tam da bu sorun üzerine durdu ve Star hediyelerinin gelmesiyle birlikte bu şans hissini de geri getirdiler. Evet, Star hediyelerinin ilk versiyonu aşırı çöptü ama sonraki güncellemelerde birçok iyileştirme aldı ve şu anda Star hediyenizden efsanevi çıktığında mutlaka heyecanlanıyorsunuzdur. Aslında bu saydığım 3 güncellemenin hepsi arka arkayaydı. Supercell bu 3 güncellemede oyuncuların oyuna ilgisini canlı tutmayı başarmış ve sonraki büyük güncellemelere hazırlık yapmıştı. Sene boyunca güncellemeler gelmeye devam etti ama 2023'ün en dikkat çekici güncellemesi Brawl Pass Plus'ın oyuna eklendiği güncellemeydi. Bundan önceki sezonlarda Brawl Pass'i 170 elması alabiliyordunuz ve her Brawl Pass sezonu 2 ay sürüyordu. Ne güzel işte, neden değiştirdiler diyor olabilirsiniz ama eski Brawl Pass'in sıkıntısı, eğer aktif bir oyuncuysanız Brawl Pass'i 2 haftaya bitirebiliyordunuz. Bitirdiğiniz zaman da sonraki 1,5 ay boyunca alabileceğiniz tek ödül bonus hediyelerdi. İşte Supercell buna çözüm olarak bu güncellemeyi getirdi ve Brawl Pass sezonları artık aylık yenilenecekti. Ayrıca her sezon alabileceğiniz ödüller arttırılmış ve görevler çeşitlendirilmişti. Fakat en dikkat çeken şey Brawl Pass'in artık elmasla alınamaması oldu. Aslında bunun sebebi Supercell'in düzenli bir gelir kaynağı oluşturmak istemesiydi. Eski sistemde her 2 sezonda bir tüm elmasları toplarsanız ücretsiz bir Brawl Pass alabiliyordunuz. Ama bu Supercell'i zarara sokuyordu ve sonraki yıllarda bildiğimiz oyunu yücelten güncellemeleri getirebilmeleri için düzenli bir gelir akışına ihtiyaçları vardı. Tabi şu an artık hepimiz buna alıştık ve eski sisteme göre ödüller çok daha iyi olduğu için bu konu çok tartışılmadı ve genel olarak sevilen bir güncelleme oldu. Brawl Pass demişken de eğer oyuna para yatıracaksanız kod bölümüne Okan yazarak kanala destek olabilirsiniz. 2023 yılı bu güncellemeyle beraber sona erdi ve Brawl Stars'ın oyuncu kitlesini 2 hatta 3 katlarına çıkaracağı 2024 yılına girdik. Bu sene Brawl Stars için bir devrim niteliğindeydi çünkü Supercell diğer markalarla birlikte işbirlikleri yapmaya başladı. Bu senenin ilk işbirliği Godzilla güncellemesiydi. Bu güncellemeyle beraber oyuncu kitlesi yükselişe geçti ve bu güncelleme Brawl Stars için inanılmaz bir başarı olmuştu. Bu başarıdan sonraki güncellemelerde de hepimizin hatırladığı Sünger Bob, oyuncak hikayesi, Uno işbirlikleri yapıldı. Fakat 2024'te gelen öyle bir güncelleme vardı ki şu ana kadar saydığım tüm Brawl Talk'lardan daha fazla izlenmeye sahip oldu ve oyunu en zirve noktasına çıkardı. Tabii ki mega kutuların döndüğü güncellemeden bahsediyorum. Bu güncellemenin asıl hedefi eski oyuncuları oyuna geri döndürmekti ve istedikleri şey gerçekleşti. Hatta oyunun popülaritesini tüm zamanların en yüksek noktasına çıkardı. Kutuların kaldırılmasıyla beraber oyunu bırakan çoğu kişi bu güncellemeyle beraber geri döndü ve etkinlik bir ay sonra bitmesine rağmen oyunu oynamaya devam ettiler. Bu grafikten de gördüğümüz üzere bu güncelleme gerçekten Brawl Stars'ın en büyük başarısıydı. Peki bugünün güncellemeleri ne durumda? O zamanlara nazaran oyunun popülaritesi biraz geriledi ancak her şey bir sonraki güncellemenin başarısına bakıyor. Peki oyunun en sevilmeyen güncellemeleri nelerdi? Şu anda ekrandaki videoya tıklayarak oyuncuların en nefret ettiği güncellemeleri ve bu güncellemelerde nelerin yanlış gittiğini öğrenebilirsiniz. Görüşmek üzere.